Chulísimo. Vienen a la comida, ¿eh? Sí, claro. Mañana me voy a hacer el azúcar, ha dicho. Ha dicho el azúcar. ¿Tú crees? Ah, sí. Y el otro también, pues se pegan. Cara malo tiene. Леш, вот отсюда зайди. А, смотри, а вот. А это то же самое, что ли? Леш, сзади тебя, Леш. Лицо, когда повернуть дали. О. Немножко